E dey pain me because you know say Mercy do me. You come still do me. I go run meet Uche so that Mercy, wetin Mercy do me, no go even dey effective. Na Uche I come meet you. If you say that your stupid snake wey you dey turn to go even work. But wetin you do me? You come show me why. My people, area don scatter o. This girl wey e be say, hey, e dey drag Mercy Johnson up and down, so e don release another woto woto. This one hot, no be say na shoot bird mama fly, my people. I come dey ask myself say, we sure say this lady so, we sure say number 6 still dey correct? Because the kind things wey she talk for this one, this one na latest one o. Woto woto, she just release am, with no looking back. Una know say she dey drag Mercy Johnson since, my people. She don drag Mercy Johnson now. She come put Uche Ogbodo join the matter. Say Uche Ogbodo even get snake o. E say when she run go meet, my people, I no know why I dey explain myself. When e be say na English she speak, oh yeah, na make we all gather, eh? Make we hear from this lady. Abeg, make una no forget to share this video, my people. Make una no forget to share this video. Make una leave una comment wetin una think. Whether una feel say this lady dey okay or not. Oh yeah, make we all gather now, eh? Make we hear from this lady. Uche Ogbodo body dey change red. When the effect gets on her, when she changes red like this, he turns to snake. Babe, I no come lie. I see everything wey you dey do, make I for no talk. I saw everything. I wan tell you say I see am. But I dey come save word. Uche Ogbodo, e don too much for you. It's too much. You know why I call you out? I call you out because na only you inside your mind, you know say Mercy use me. Upon say Mercy use me, I come close to you. You come still deal with me, join am. Na make I wan expose you. And thirdly, if I don't expose you, call una out, that thing in me go wound me. I know everything. The day wey I come Ajao Estate, when you and Mary sit down inside Mary house, when Mary dey stay for Ajao Estate, when I sat down, when you and Mary body move, you say, hmm, hmm. I see the sign. You say, Mercy don wear your clothes, dey shine for Asaba. I know say Mercy use am. I wan tell una say I know. She put me for room, shut up me mouth. I know say Mercy use am, but you know why I come meet una? I feel say you and Mercy, una no dey too go one way. See, una too dey quarrel. I understand the fight between you and Mercy every time. If I talk this thing, if una settle, I go even like am. E go make wetin I want to work well. You and Mercy no dey go one way. So I have my reason wey I come close to you and Mary, but you no know. Uche, of everything Mercy did to me, you and Mary know. Tricia Asiegbu know. Uche Ogbodo, time up. I know everything. Anybody around you doesn't progress. Nobody progresses. Uche Ogbodo. That's the way you do Mick Jagger. Redo am fast. Else, if Ifunanya KMJ, Mick Jagger wife, you and I will know wetin I dey talk. Your ex PA, Uche Ogbodo, your ex PA. I've forgotten her name, but if I remember her name, I will come on live and say it. Uche, your former personal assistant, your former PA, even the girl dey try to struggle. I dey watch her, dey see her. Uche, undo wetin you do to her. I don't want us to have issue. Uche Ogbodo, I dare you, if you don't come outside, or if you come outside or you lie, anything you see, you take am. Guys, Nollywood is deep. You see this set of girls, all of them get their class prammy. From the beginning onset of this, I said Mercy mother was a Satan and a big witch. But they have two girls I am sure of that is with her. And these two girls is number one, Uche Ogbodo. Pastor Jerry, please, you need to pray for her. I want them to come to your church because Uche Ogbodo was the one that said I should follow your prayer. And when Uche said I should follow your prayer, weeks, I didn't see her joining you again. Before I see her, Uche Obodo follow Pastor Jerry prayer. I didn't see her joining you. Na the spirit using Uche. Sometimes go wan comot from am, but she doesn't know how to go about it. Guys, if una see Uche body when e dey react, if you see when Uche body changes, the red, everything, nobody sees that bodies except me, and she doesn't even know. Her body changes like snake. Uche is a python. Uche Obodo na python. I would not come and lie. When God put something in me, she come and say the truth. The one wey I dey sure of. Uche Obodo, Mary Uranta, Tricia Asiegbu. These three names knows this thing happening to me. Three of them knew what Mercy did to me. They refused to come outside to talk. These girls no ever want peace for people. They don't ever want peace. If you're around them, you will never progress. This is why I came out to cry and tell you guys. Uche will suck your destiny, especially your young boy. Ah! Uche will suck you, especially when you have a bright future. They like when they don see say you be musician, upcoming musician. Say you want be upcoming musician, you want do something like you're an upcoming. Oh my God, these people will suck you. They will take your destiny. I'm telling you, the devil came to steal, kill, and destroy. So the devil in them is that is way. Na wetin they think they do. But God wey dey be like that? No. These people are robbing God, are dealing with God. It's not nice. Uche dealt with me. Go close, Uche, close. Uche sat me down and tell me, leave your marriage right now and go to Port Harcourt and start life. I said, why? How come? I have a beautiful marriage. Why? My husband not do me anything. Why? I comot for Uche house. I cook Indomie for house, Indomie and egg. Where she dey stay for her own house, where she dey perform stupid witchcraft, where her landlord vex for her. I go to her old house, cook Indomie and egg. After I eat Indomie and egg finish, she dey put vodka for up. She has set of drinks for up. I say, abeg, give me small drink, ma, just drink small. Uche take her hand, give me her own drink wey sweet am, put for cup. I eat Indomie, drank that drink. I swear with my life, after I drink the drink finish, I say, Uche, I don dey go. She say, bye bye. I drive out from Uche house. Go to Arowolo, one Arowolo, opposite Sky Mall, not far from Sky Mall here, opposite Sky Mall. The filling station there, Arowolo filling station. I carry my car, drive, make I go meet my husband. The car get accident. Bim! My husband just come, me and him just dey quarrel. Dey fight, dey shout. My husband slap me, beat me. The process of my husband beat me, Uche call me for phone. Hello, Ify. Your husband dey beat you now, abi? I say, ah, how you take know? Wetin happen? I wan even call you, make you come help me. See wahala dey go. She come say, I don tell you, I know say him go dey beat you. I say, make I tell you. Something dey tell me, say make you leave am. Leave am, no be better person. Because my husband spirit no like her. I say, eh. I start to dey fight my husband. Fight my husband, fight. We fight, we come reach house. Our two children, boy and girl, they small. They dey house, they cry. With one mumu house girl wey they set me up with. More than mind the house girl. Then they send agent through house girl. I beg. Take your relative and put in your house. Why taking house girl you don't know? Na the agent they send them. I go come to house girl time when time reach. I reach house, I was crying. My husband come get himself, come say, "Shit, where you dey come from? Where they do my body somehow?" Like, he was like, I said, "Na Uche place I come." I was now begging him. He no wan settle. He come say, "Ah, what be this?" My husband carry Bible because this kind of person just carry Bible. Then my daughter likes to pray a lot. My daughter, Chidinma, she prays a lot. She carry Bible. They started praying. I don't know what he moved and then they pray. As I vomit, as I vomit, wetin I vomit be like cockroach. That was the drink Uche gave me. E be like cockroach. Babe, the witchcraft wey you try give me, e no work. And that is why when I dey carry those children, my children, they travel out that year, I no tell you. You no see say e pain you. E pain you. Say, "Hey, Ifeoma don go. Hey, hey, hey." I no tell you. You dey shock why I stay away from una. You girls are devil. Uche, inside your mind, sometimes you dey wan leave the thing. Shey you know? Sometimes you go dey cry. I dey see am. But why I no wan do anything to you that time? Because of wetin you do all these names wey I call, wey I see. Why? Why? How long? You be old man for reign. Dem don old for meeting. Dem fly at night. Now, because una no fit do me anything, una dey confused. Make una stop trying. See you. You wey dey try. As you keep trying, I no go let you die, because if you die, you no go fit tell the whole world. You no go fit confess when time reach. But I go feel you. I go let you feel pain of everything wey una do me. I no go still come do una back. I no go still deal with una. But I come save una. I come say make una comot for the thing, e no good. The thing, e no good. Make Nigeria switch back. That boy now wey you hold in destiny could be bigger somebody tomorrow if you make Nigeria big. You don't know. Shit happens. Una go lock small, small boys because nobody fit marry una. Ah! These people lock small boys' destinies first. That's what they're good at. That day I saw Bat in Mary Ranta's house.